Khoroknwi malkhung mothornai kok banglai tongmani, aphuru haborno tong kwchang khlaina bagwi thangmani umor 60 bisini khoroksa chakra. Kok banglai tongphuru atumsa khe bono dagri rwkha hwnwi kok siljamung kasaka nokni bwkhaktwi. Patimungo sai mankha, a chakrani private part rogo dagri rimani ulo sago dukhu mankha tei langma arikha a chakrani. Thwi thangnai chakrani mung Rajab Ali, nok Salka Gokulpur amchaio. Kwrak salni sanja jora Gokulpur Agriculture Chomoni amchaio khoroknwi malkhung mothornaini bisingo kok banglai tongmani nugwi haborno tong kwchang khlaina bagwi thangmani Rajab Ali. A joraono bini private part rogo dagri rwkha malkhung mothornai Kalu Saha. Aphuru abo hai patimung nugwi mankha Rajab Alini bwsajwla, phiyaba bwsajwlano nugwi kharwi thangkha patimung thaini simi Kalu Sahani mungwi khoroksa malkhung mothornai. Sago dukhu mannai Rajab Alino logi logino Gumoti hangkhor sakam nogo tubui phaikhe sak naikolnairok tei mwthangwi maliya bono. Kisa jorani ulo ur patimani nukjakha sakam nok bwskango. Patimuni koktwma manwi sakam nogo thangwi sogwikha Radhakishorpur thanani police. Nokni bororok tei amchaini lukurok sanlaimung khlaikha. Phai tongnai dam 24 ni bisingo samung hamya khlainai no romwi satomung rinani bagwi. Tei khaksa phasing khe sakam nokni bwkhaktwi sai mankha. Mang kwthwino cherwi naikolmani yagulo nokni bororokni yago yapharwi rikha. কি কারণে আজকে এখানে আসা আপনাদের সকলের? এখানে আসা, আমি রাঙ্গামাটি জিপির উপপ্রধান। তো একজন বয়স্ক লোক, রাজব আলী নাম, উনি গাড়ি চালান। তো উনি গাড়ি, রজ্জব আলী, উনি গাড়ি নিয়ে যাইতাছেন, আবার কিছু লোক রাস্তাতে অটো নিয়ে আইতাছেন। তো সেইখানে একটা বচসা সম্ভবত বা কোনো একটা ঝামেলা হইছে। তো as a guardian উনি আইছেন সমস্যাটা সমাধানের জন্য। তখন উনি কিভাবে আঘাতপ্রাপ্ত হন আমরা জানি না, বা কি হইছে তাও আমরা জানি না। পরবর্তীতে জানতে পারি উনি মারা গেছেন। তো পঞ্চায়েতের সব লোকের দুঃখ সুখে আগে যাওয়া আমাদের কর্তব্য। তো সেই হিসাবে আমরা এখানে আইছি। আর উনি আমাদের বিজেপির দলও করেন, তো সেই হিসাবে আমাদের একটা দায়িত্ব আছে। তো এখন আমরা দেখতে আইছি, পরবর্তীতে ক্রিয়া শেষে, হাসপাতালের কাজ শেষে ওনারে বাড়িতে লইয়া যাই। Bureau Report, Kok Khorang.